Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'daz zanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wattaqullah, innallaha tawwabur rahim. Sadaqallahul azim. Segala puji kita persembahkan kepada Allah yang menguasai alam semesta dengan ketinggian langit dan kedalaman lautan, bumi yang diisi dengan beraneka ragam makhluk, tanaman dan tumbuhan, binatang ternak, dari yang bertubuh kasar sampai yang bertubuh halus, dikuasai oleh Zat yang Maha Terpuji itu. Wa bihi nasta'in, dan dengan Dia kita mohon pertolongan. Ala umurid dunya, dari segala urusan dunia dan segala urusan agama. Sebab kita lihat urusan dunia dan kita beragama Islam ini sekarang, itu makin ke atas, makin banyak ujian. Di dunia ini sekarang, bapak-bapak, bermacam yang timbul dari buah pikiran manusia, yang banyak intinya untuk mendangkalkan akidah. Urang nan diarokan ka maagiah ubek jo panawa, itu nan sadang sakik. Lai dapek dek apak pantunnyo? Bialah ambo bacoan. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok Koto Nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai dunia kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Ah, itu keadaan. Tamasuak di Indonesia. Bagaimana caranya lagi kita tetap taat beribadah, berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah, mohon ampun dan minta pertolongan kepada Allah. Ya kan? Sebab Fir'aun yang begitu kejam untuk menghancurkan Islam, bukan didemo oleh Nabi Musa. Tapi Nabi Musa ini yang disuruh pindah oleh Allah. "Musa, engkau dekati Fir'aun itu secara kekeluargaan, Karena dia itu adalah bapak engkau, bapak angkat engkau. Apa kata Allah kepada Nabi Musa untuk mendekati Fir'aun? "Idhhab ila Fir'auna innahu tagha." Pergilah kepada Fir'aun itu, dia sudah keterlaluan melampaui batas. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, apo alasan ambo ka sinan? Apak ambo tu wibawanyo tinggi, mantaginyo gadang. Jadi Fir'aun itu juga berwibawa, Pak. Dan diberi dinastinya itu berkuasa 3000 tahun. Jadi Fir'aun itu bukan person, nama manusia, tetapi nama dinasti. Fir'aun yang bertemu dengan Nabi Musa namanya Merneptah, gelarnya Ramses II. Itulah yang sangat kejam. Sampai dia mengatakan, "Wa ana rabbukumul a'la." Sayalah Tuhan yang tinggi. Fir'aun nan kini kan ndak ado mangecek dirinyo Tuhan lah. Ado jo Fir'aun nan kini, Ustaz, lai. Fir'aun tu lah mati, tapi nyo bisa pindah ka Amerika, bisa pindah ka Australia, bisa pindah ka Indonesia. Sifat-sifat Fir'aun tu lah. Ada orang yang meniru, ada. Kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi jangan kita putus-putus berdoa kepada Allah, walaupun orang banyak terseret kepada jalan dosa, ya kan? Mempersekutukan Allah dengan segala macam. Apak lah dapek video urang mangaji jo irama keroncong diiriangan jo biola? Lai. Nah, kalau indak, agiah tahu nomor HP apak, ambo kirim iko. Nah. Jadi lah banyak urang nan gilo kini, Pak. Panyakik duo se kini nyo. Kok indak sakik gulo, sakik gilo. Iya kan? Padahal Al-Quran itu sudah ada iramanya yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau diubah-ubah jo irama awak, Pak, ndak amuah. Kalau lagu Saluang Darek, kan lai dapek dek Apak, nan ma nan urang Bukiktinggi. Demo dapek mah. Ah, lagunyo ndak. Kamang Pai Bakayu, Koto Tuo, Lubuak Sao. Bisa ambo laguan mah. Tapi ndak bisa ka Al-Quran lagu tu dipindahan. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak bisa. Apolagi lagu keroncong. Ah, itu nan dilakukan urang kini. Lah banyak urang sakik. Mudah-mudahan kita tidak terbawa arus yang seperti itu. Malam kini nan ingin ambo sampaikan, dek awak lah babaliak minum makan sarupo biaso. Puaso ko kan batuka malam jo siang se makan ko nyo. Malah labiah banyak nan dimakan bulan puaso, cindo gonai, sagu gonai, ondeh-ondeh, lompong sagu, sarabi, apam, katan goreang, bakwan, ya kan? Alah, pukua 5.30 lah pai ka tampek urang jua pabukoan tu lah, itu tibo sinan. Ah, sudah hari rayo lah babaliak, makan sarupo biaso baliak. Dan doa yang kita lantunkan sehabis kita bertakbir itu apa? "Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim." Andaikan Allah berkenan, kita ndak tahu ini, Pak, tapi kita berharap. Apa yang kita harapkan? Allah telah mengampunkan kita. Ndak ada dosa kita bulan Syawal ini lagi. Ah, itu harapan kita. Sebab kita manusia ini, menurut Al-Quran, ndak boleh beramal itu, bapak-bapak, kan ado urang, "Lai salat, Pak?" "Lai, dibayia utang tu." Diterimo ndak diterimo dek Allah tu urusan baliau. Sedangkan di dalam Al-Quran, beramal itu khaufan wa tama'an. Penuh rasa takut amal itu ditolak, dan penuh rasa harap amal itu diterima. Kok dapek balasan awak dengan amal nan kito lakukan tu berlipat ganda diberikan Allah. Berlipat ganda tu a bahaso Minangnyo? Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak ditinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Pacar dicari, bini dapek. Tu nah. Ah, itu kan berlipat ganda itu. Ah, itu harapan kita kepada Allah tentang amal-amal kita. Beliau beri pahala yang berlipat ganda, kita berharap dan penuh takut amal kita diterima hendaknya. Andaikan memang sudah seperti itu, jangan kita kotori lagi. Ado tigo, Pak, nan mangotori awak ko baliak, kalau ndak takana kito lakuan jo sudah rayo ko. Pertama apa? Baburuak sangko ka urang. Baburuak sangko ka urang tu, Pak, imbasnyo ka awak. Sabab ati ko ndak sanang se maliek urang. Nah, imbasnyo ka awak. Jadi, urang Minang mangatoan, kalau awak baburuak sangko, alam sampik, langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Samo jo rumpuik kiambang di ateh aia, ndak punya karakter. Barumpuik kiambang di ateh aia, Ustaz, ka ateh pucuak ndak sampai. Ka bawah urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konon kok ombak maampehan. Jadi awak jan suko baburuak sangko. Buliah baburuak sangko, Bapak Ibu, pi ka karajo awak. Jan ka urang. Apak-apak nan mampagunokan komputer, laptop, satalah kito ketik, sabalun kita print, kan kito paratikan baliak. Ado ndak uruhnyo nan kurang? Atau uruhnyo nan balimpik? Iya kan? Ah, itu kita periksa. Itu untuk memperbaiki agar kinerja masa datang lebih baik dari pekerjaan yang sekarang. Kalau tibo di ibu-ibu, ibu-ibu ado ndak mancubo sabalun gulai diedangan ka suami, diambiak jo sendok ketek, dipindahan ka tapak tangan? Ado? Ambo mancaliak itu urang gaek ambo nan padusi. Ambo tanyo ka liau lai, "Biai, iyo nak, lah sajak umua bara Biai pandai manggulai ko?" "Sajak sakolah SR lai," cek, "sakolah rakyat." Iya kan? Lah salamo tu liau pandai manggulai, lah 70 umua baliau. Tatap gulai tu nyo bitu-bituan dulu sabalun nyo idangan. Tu kan baburuak sangko namonyo. Tapi baburuak sangko ka karajo awak, supayo karajo ko labiah rancak nan ka tibo. Iya kan? Itu buliah. Ndak badoso doh. Tapi buruak sangko ka urang, itu badoso. Tapi kalau awak banyak babaiak sangko, Pak, iduik ko lapang. Balapangnyo. Caliak dah, Pak, urang bacukua rambuik. Lah sudah nyo potong di tukang cukua ko, tu nyo tilantangan di kurisi. Ndak bitu? Ah, sudah tu nyo itu pisau di tukang cukua tu. Lai ado lari urang bacukua ka nampak? Ndak. Tu nyo bitu lah. Kalau baburuak sangko nyo ko tukang cukua ko ka mandabia den. Bialah lari se den. Tapi malah banyak orang ketika membersihkan bulu di sini, dia tertidur. Kenapa? Atinyo ndak balatak ka tukang cukua ko ka mangarek lihia doh, tapi mambarasihan bulu. Kalau ambo kini, Pak, tamasuak liau ko, ko lah enteng karajo tukang cukua mah. Tu si Barjia. Bah itu, jangguik papanjangan senek. Elok pulo barumpuik panjang ka makan jawi balang tigo, elok lo bajangguik panjang salemo jatuah di tampuangnyo. Malakik awak maambiak tisu, eh. Bari bar tu. Jadi, ndak ado urang bacukua nan lari setelah ditilantang dek tukang cukua ko di ateh kurisi tu. Kenapa? Dia berbaik sangka. Lapang nagari ko, Pak. Kalau buruak sangko, awak nan dikaja doso. Yang kedua, wala tajassasu. Ayat ini, bapak-bapak, kata-kata ahli tafsir, itu turunnyo basabab. A sababnyo, Pak Ustaz? Istri Nabi, Ibu Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, dicari-carian kasalahannyo dek urang. Curitonyo baa? Ketika Rasulullah menegakkan akidah Islam ini, Pak, beliau bukan berjalan di tanah datar yang bertaburkan kembang saja. Ada mendaki, ada onak dan duri, ada hasud, ada fitnah. Malah banyak orang ini, setiap Nabi membacakan ayat, ah, katonyo, itu sihir. Cureng dongeng urang dahulu, jan disampaian jo ka kami lai Muhammad, kami bosan mandanga. Ah, maka dikatakanlah sihir. Iya kan? Ah, urang nan manyabuik tu jahiliah. Kini alah abih urang jahiliah tu, alun. Ado kapatang ko ndak basuo nyo kini lah, takama larinyo. 300 ayat Quran harus dicoret je. Karano manyingguang parasaan urang lain. Kalau Allah nan mangecek, Pak, awak jan maraso tasingguang. Iya kan? Sadang kayo awak nyo bansaik-an dek Allah. Sehat awak nyo sakikan. Iduik awak nyo matian. Sia nan bisa? Apa ado ndak nan guru karate dan sambilan? Menguasai karate ban itam lah tingkek sambilan. Ado? Ah, cubo apak nanti malaikat maut nanti. Kok talok dek apak ko. Iya kan? Ha. Bara guru silek di Pauh ko, mati sado. Ado. Jadi yang berkuasa itu Allah. Kalau ayat-ayat Allah yang akan diamandemen, itu ndak bisa. Bab itu, Pak, antaro ayat Allah tu jo awak samo kupiah jo kapalo ko. Ma nan dahulu, kupiah jo kapalo? Ha? Indak lo pandai manjawab itu tu. Dahulu kapalo dari kupiah. Kalau kupiah sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dituka? Ha, kini banyak urang nan ka manarah kapalo ko, Pak. Sinan salahnyo. Kupiah nan sampik, kupiah tu tuka, jan kapalo ditarah. Kapalo ko dahulu dari. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin. Jadi, banyak parang di zaman Rasulullah tu. Tapi bukan urang Islam nan mancari musuah, Pak. Di urang kini kan nyo puta baliakan sado, Pak, nan tak sanang jo Islam tu. Apa itu Islam? Pedang di tangan kanan, Al-Quran di tangan kiri. Dipaksa orang. Ndak ada itu, Pak. Dalam Islam malah ada ayat berbunyi, "La ikraha fid din." Tidak ada paksaan dalam Islam. "Qad tabayyanar rusdu minal ghai." Sungguh telah ada dengan nyata perbedaan yang benar dengan yang salah, yang hak dengan yang batil. Ya kan? Ah, cubolah engkau dalami itu. Ambo ndak mamaso, kecek Allah. Tapi kalau engkau sudah masuk ke dalam Islam, berarti engkau sudah bersedia konsekuensinya mengamalkan seluruh ajaran Islam. Jadi, kalau ndak ka salat doh, Pak, jan baagamo Islam, kalua sajolah dari Islam. Ado ndak kiro-kiro satiok RT, satiok RW, tampek tingga ko, urang mangaku Islam, tapi ndak salat? Ado ndak? Ado? Ado, Pak. Di RT ambo ado jo, di komplek ambo ado jo. Ambo yakin siko ado jo. Cuma apak sagan-sagan ka manyabuikan. Atu. Ini berbahaya ini. Orang mengaku Islam tapi ndak salat. Orang mengaku Islam ndak mau berzakat. Orang mengaku Islam tidak mau infak. Ya kan? Salah. Kaum muslimin, suatu kali Satiok paparangan ndak ado Islam mancari musuah, tapi Islam mamakai papatah. Apa patahnyo? Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan Islam sajak ketek, bapantang bapaliak suruik. Musuah ndak kami cari, sangketo ndak kami adang, tapi kalau basuo, pantang kami laan. Ya kan? Lamak rontong rang Pitalah dibuek urang pagi ari, lah panek kami dek mangalah, kini mambaleh anyo lai. Contohnyo, Pak, lah disuruah pindah dek Allah Nabi ko ka Madinah, nyo kaja jo di urang musyrik. Bara jaraknyo Makkah jo Madinah tu, Pak, tu? 475 kilometer. Lah lari ka sinan, nyo kaja jo lai. Anyo suruah dek Allah malawan lai. Jadi, tidak betul Islam itu memaksakan Islam berdiri di muka bumi ini dengan pedang. Ya kan? Tapi orang yang mencari musuh dengan Islam sampai kini. Ndak di Arab sajo, di nagari awak itu jo. Iya kan? Jadi, satiok paparangan tu banyak nan manang dari nan kalah. Banyak jo nan mati syahid urang Islam. Apo kato ibu-ibu ka Nabi, "Ya Rasulullah, kami ndak ado dibawo sato parang ko, kami dianggap lemah. Kalau begitu, tentu ndak ada di antara kami yang ikut berpartisipasi untuk Islam. Izinkanlah kami pai parang, ya Rasulullah." "Ah, mupakaik ambo dulu," kato Nabi. Bamupakaiklah Nabi ko jo sahabat. "Kawan-kawan, sahabat-sahabat ambo, ibu-ibu kito ingin pai parang, bisa ndak kito izinkan?" Bulek kato jo mupakaik, bulek aia ka pambuluah. Kato sorang dibulati, banyak kato dipaiyokan. Alhamdulillah, dapek kato nan sabuah. A kato Nabi, "Buliah, pailah bisuak. Tapi duo nan ka dijago." A tu kato ibu-ibu, "Ndak buliah pakai perhiasan." Ba mangko bitu kecek Nabi, nan cenderung mamakai perhiasan ko sia? Ibu-ibu, Pak. Ndak tamuek galang di tangan lai di kakinyo pasang, sagadang pelat becak tu. Iya kan? Aco itu. Nan kaduo, di dalam parang itu bahasanya bahasa isyarat. Ndak buliah mangecek-ngecek, kato Nabi. Lai bisa? Kalau bisa ibu-ibu ndak bapariasan, indak mangecek-ngecek, maka kami izinkan pergi perang. A, bajanji ibu-ibu ka manapek janji. Balah pai parang. Alhamdulillah, manang lo, Pak. Manang urang Islam. Kemudian bakumpualah di kemah. Di dalam kemah tu Ibu Aisyah, istri Nabi, kalau di kampuang kami namonyo karapiak panja namonyo. Baa kato Nabi, "Kaluang ambo ilang, ya Rasulullah." Apa jawab Nabi? "Kapatang pi lah sapakat indak ka mambawo pariasan. Kan lah bakecek patang mah. Ambo ndak sato rapek doh, ya Rasulullah." Jadi apak kalau diundang rapek di musajik, ko ndak datang apak doh. Jan manembak-nembak di lakang. Lai tarang dek apak tu. Rapek diundang urang ndak tibo, lah duduak masalah ko awak manembak di balakang. Tu ndak konsekuen namo. Ado ndak tancu itu? Nah, ini bapak-bapak. Ndak buliah. Jadi awak kalau indak rajin datang, tu ndak dapek informasi awak. "Maaf ya Rasulullah, ambo ndak datang kapatang." Kato Nabi, "Cari salah sorang kaluang tu." Nyo cari kiro basuo, Pak. Tapi Ibu Aisyah ko babaliak ka kemah tu, urang Islam ndak ado sorang juo lai, tamasuak Nabi lah pulang ka Madinah. Baliau takuik pulang sorang, baliau tagak lo kemah ketek, manjo salai lampu dalam. Lewat tangah malam, lalulah seorang pemuda namonyo Safwan bin Mu'attal. Nampak dinyo lampu iduik dalam kemah. Nyo baco salam dari lua. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Tahulah si Safwan ko, baso nan manjawek Islam tu urang padusi. Nyo Ibu Azam. "Siapa dalam?" "Saya." "Saya siapa?" "Istri Rasulullah, Ibu Aisyah." "Ba mangko Ibu tingga?" Dicaritokanlah kaluang ilang tadi. "Bu, ambo ka pai ka Madinah juo. Ambo mambawo kudo ko, ha. Kalau Ibu ingin pai samo jo ambo ka Madinah, barangkek awak. Ibu naiak ka ateh pungguang kudo, ambo bajalan mamacik tali kudo, Ibu pakai cadar, agar nanti tidak timbul fitnah, karano ari tangah malam, Ibu padusi, ambo laki-laki, kito ndak mahram." Lah baratak jo ati Safwan ko, Pak. Jalan. Tibo di Madinah manjalang subuah. Nan manampak partamo tu ketua urang munapiak. Namonyo Abdullah bin Ubay. Nyo buek sakali apo, Pak? Sensasi namonyo kecek urang kini, yo. Katonyo, "Oh, yo malang na Nabi babini mudo. Awak lah tuo, bini mudo bana. Basalingkuhnyo jo anak bujang. Dari ma tadi ko parak siang pulang?" Abdullah bin Ubay ko tokoh, Pak. Tokoh masyarakat. Maka kata-katanya itu cepat didengar orang. Iko nan diingekan dek Allah ka awak. Oi urang nan bariman, jan suko mancari kasalahan urang nan tak jaleh sumbernyo. Tapi masyarakat sudah terlanjur terbawa hasutan Abdullah bin Ubay ko, Pak. Sahinggo buruak bunyi pacah barito, co musang manangkok siang, bateba bulu dalam kampuang. Malulah Ibu Aisyah ko kalua. Coba urang babisiak-bisiak sajo manampak Ibu Aisyah tu. Rasulullah bakutiko tu, Pak. Selaku manusia, baliau diam sajo. Ndak nyo sapo bininyo ko. Manganyo, apainyo tabayun. Baiyo-iyonyo dulu jo Umar bin Khattab, pai tabayun. Urang kini manyabuik klarifikasi. Tibo di rumah Umar, "Mar, engkau mandanga ndak isu mengenai istri ambo?" "Lai," kecek Umar. "Baa pandapek engkau?" "No comment," kato Umar. "Ambo yakin, Rasulullah, engkau ini rasul kekasih Allah. Pasti Allah memberitahu kepada engkau apakah berita ini benar atau berita bohong." Iyo tu, Pak, iyo. Tapi baa mangko Nabi baiyo jo sahabatnyo? Dalam iduik harus model itu, Pak. Iya kan? Nah. Harus baiyo-iyo, Pak. Supayo tabukak pangana. Kok paik, jan diluahan. Kok manih, jan lansuang dilulua, dipaiyoan jo kawan. "Saya yakin, ya Rasulullah, Allah akan memberitahu engkau." 2 harinyo, Pak, turunlah Al-Quran, surek Nur ayat 12, dan termasuk ayat ini, "Laula sami'tumuhu zannal mu'minunal mu'minat anfusihim khaira." Ya kan? Kalau terdengar dari orang mukmin isu-isu yang tidak jelas, ba mangko ndak basangko baiak se, ba mangko capek maiyoan. Kalau iyo curito tu, bisa ndak engkau menghadirkan arba'ati syuhada, ampek urang saksi? Tu bunyi ayat. Ya kan? Lansuang Nabi manuruik Ibu Aisyah. "Aisyah, kalua salah lah, Diak. Sabanta ko lah turun ayat, engkau ndak ado doh. Tu curito Abdullah bin Ubay. Namamu sudah dibersihkan oleh Allah, engkau ndak bersalah." Ha, baru kalua Ibu Aisyah. Pai Nabi lai tabayun ka rumah Abdullah bin Ubay ko. Jo sia? Jo Umar bin Khattab. Tibo sinan, Pak, ikolah urang munapiak ko, Pak. Muluiknyo tatap manih, "Ya Rasul, naiaklah ya Rasul, ko ado jus pinang, jus pokat, teh manih, aia mineral." Adaik tamu dibao naiak, adaik alek dibao duduak, nyo ka tangah jo kue. "Minumlah ya Rasulullah." Di urang munapiak ko musuah dalam salimuik, Pak. Muluiknyo manih, atinyo busuak. A, ciri-cirinyo ba, Ustaz? Panuwuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango, tunjuak luruih kalingkiang bakaik, siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Ati-ati sajolah, Pak. Kalau tibo di kayu, kayunyo kayu tibarau. Ba tibarau tu, iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo baruweh-ruweh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, sarupo bana jo bantuak tabu. Dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, di silau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilie, inyo lah madok ilie pulo. Kateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Tu urang munapiak. Ati-ati jo urang munapiak, Pak. Inyo musuah dalam salimuik, ndak musuah datang dari muko doh. Kalau makan tangannyo, baa, samo jo ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, dicaliak lipek ndak barubah, dipareso lah caia tiok ragi. Cuitu karajo urang munapiak. "Abdullah, kami batanyo senyo, iyo manampak engkau isteri ambo?" Padahal Nabi lah diturunkan ayat dek Allah tadi kan. Iko untuak klarifikasi tu. "Iyo Rasulullah, parak siang pulang." "Dima ko lah inyo jo si Sapuan ko baselingkuh?" Sabanta ko lah turun ayat, Abdullah. Namonyo Abdullah, Pak, pi parangainyo ndak salasai. Rancak Galadi se namonyo. Iya kan? Kalau ndak ka salasai parangai, ndak usah makai namo-namo rancak tu. Iya kan? Ini. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, kaum muslimin. Kato Nabi, "Ado ndak engkau punyo saksi?" Kato Allah, saksinyo harus ampek urang. "Ambo yo ndak basaksi doh, Rasulullah." "Kalau itu berita kamu itu berita bohong," kata Nabi. "Mambuek-buek, mancari kasalahan urang. Istri ambo lah malu," kecek Nabi. Ah, kato Umar, Umar ko kan bagak, Pak. Den puta kapalonyo madok ka lakang, balah Rasulullah. "Umar, sabar." Akhirnyo Abdullah bin Ubay ko minta izin, Pak. Nyo ambiak kudonyo ka kandang, nyo lari sajo. Nyo tingga Nabi jo Umar. Lempar batu, sembunyi tangan. Itulah orang munafik. Ini akibat kaum muslimin menyebarkan berita yang tidak benar. Iya kan? Jadi, liek nah elok-elok dulu. Berita-berita itu apakah benar atau tidak. Sekadar mambaco sajo, ndak ado. Lai sehat, bapak-bapak, ibu-ibu? Ibu-ibu ko ari mode kini ko lai imbau kue ko? Lai. Ya, tapi di katangahan siap awak mangaji ko jan kini. Kalau kini pancaliaknyo ka kue tu se lai, ndak konsen mandanga kaji lai. Lah siap mangaji beko katangahan kue rayo tu kok lai ado jo. Bakwan nan dadaknyo, kacang tujin nan tingga bawangnyo se lai, katangahnyo lah. Pisang kuliknyo se tingga lai. Ah, kito, bapak-bapak, lah banyak amal di bulan Ramadan. Kalau ado berita miring ko, jan apak tarimo, aniang sajolah. Manambah doso awak. Doa se, kalau iyo urang tu cito doakan, "Berikanlah hidayah kepada saudara kami ini, ya Allah." Titik, ndak ado lai, ndak dikomentari kecek urang. "Orang yang tersesat ini, ya Allah, tunjukilah dia." Itulah dia Rasulullah. Urang salah ka nyo ampok dek malaikat jo bukik, ndak amuah Nabi doh, Pak. "Mereka berbuat begini kepadaku karena belum tahu ajaranku." Tapi kalau lah talanjur baa ka lai, Ustaz, iyo lah tasabuik di kami kecek kaji Ustaz malam kini, lah talonsong kami ka sinan baa ka lai. Sabalun mati minta ampun ka Allah, kok lai iduik jo urang nan diburuak-buruak tu, pai ka rumahnyo minta maaf, bao katan durian sinan. Ya kan? Kini kalau musim durian baliak ko, apo? Minta maaf ka inyo. Tu minta ampun ka Allah. Innallaha tawwabur rahim. Allah penerima tobat lagi penyayang. Jadi artinya, kalaulah Allah memberi kita pahala dan dosa kita diampunan, jangan dibikin lagi dosa yang sama. Dosa yang sama yang paling berat itu, baburuak sangko ka urang, mancari salah urang. Samo dosonyo, "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhih." Samo jo mamakan dagiang sudaro kito nan lah mati. Tantu ndak ka amuah awak makan dagiang urang mati tu, Pak. Kalau lah minta ampun awak, mudah-mudahan Allah maampunkan kito. Itulah tausiah kito malam kini. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua. Amin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.